Tam kıvamında orijinal spagetti tarifini hazırlayalım. Uygun bir tencereye 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, 3 yemek kaşığı kakao, 2 yumurta sarısı, 1 su bardağı şeker, 1 litre sütümüzü ilave edelim. Orta ateşte koyu kıvam alana kadar pişirelim. Koyu kıvam aldıktan sonra 2 paket sütlü çikolata, 2 yemek kaşığı tereyağını ilave edip özleşene kadar karıştıralım. Soğuduktan sonra 1 su bardağı da soğuk suyumuzu ilave edip tekrardan karıştıralım. Kasenin tabanına kakaolu kekleri yerleştirelim. Hazırlamış olduğumuz spagetti ilave edelim. Üzerini süsleyelim. Hazır olunca afiyetle servise sunalım.